Дорооболоруҥ, эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт, студияҕа Любовь Васильева үлэлиибин. Саха сирин Ил Дархана Егор Борисов республика олохтоохторун, ыалдьыттарын үүнэн эрэр Саҥа дьылынан уонна Ороһуспанан истиҥ эҕэрдэтин тиэрдэр. Ааһан эрэр сыл республикаҕа үгүс бэлиэ түгэнинэн баай буолла, ситиһиилэрбит үөрдэллэр эрэ уонна инники сайдыыга көҕүлүүллэр. Мин билэбин, биһиги ситиһиибит төрдө хотугу дьон уҕараабат күүстээх санаатыгар, дьаныардаах үлэтигэр уонна кини көҕүгэр. Күндү биир дойдулаахтарым ис дууһабыттан Саха сирэ барҕарыытыгар кыһамньыгыт иһин махтанабын. Төрөөбүт дойдуга бэриниилээх санааҕыт уонна тапталгыт иһин доруобай, чэгиэн, чиргэл буолун диэн Ил Дархан эҕэрдэтигэр суруллар. Үрдүк айыыларга чугаһаан, саҥа сылы көрсө Уус Алдан улууһун Баатаҕай нэһилиэгэр Айыы дьиэтин тутуута түмүктэннэ. Олохтоохторго бу биир саамай күүтүүлээх бэлиэ түгэн буолла. Эдэрдиин, кырдьаҕастыын бука бары ахсынньы аам-даам тымныытын аахсыбакка тутууга кыттыһан үлэни бүтэрдилэр. Айыы балаҕанын аһыллыытын үөрүүлээх түгэнин туһунан Дмитрий Сивцев сырдатар. Норуот күүһэ көмүөл күүһэ диэн санаанан салайтаран бу тупсаҕай көстүүлээх уон да уон миэтэрэ иэннээх Айыы дьиэтин тутуутугар нэһилиэк бары кэриэтэ тахсан субуотунньуктаан, араас үлэлэргэ кыттыһан, өр сылларга ыра санаа оҥостубут санаалара олоххо киирбититтэн үөрүүлэрэ муҥура суох. 600 тыһыынча курдугу нэһилиэк бэйэтэ көрдө, администрацията, дьаһалта. Онтон икки сүүһэ граҥҥа кыттаммыт селевой фонд балаҕан тутуугар кыттаммыт гранатыгар кыттаммыт ыллыбыт. Онно аҕыс тыһыынчаны нэһилиэк күүһэ күүһүнэн акция тэрийэммит ким төһө кыахтааҕынан тэрилтэлэринэн хомуйаммыт ыллыбыт. Онно тутуута барыта нэһилиэк күүһүнэн, ыччат күүһүнэн, аҕа астаах көлүөнэбит аргыс түөлбэбит күүһүнэн барыта тутулунна. Үлэҕэ киирбит Айыы дьиэтэ сырдык санаа, сылаас кут, ыраас ыллыктаах толкуй түмүллэр, дьон-сэргэ эдэриттэн эмэнигэр тиийэ түмсэр түһүлгэтэ буолуохтаах. Бу манна Биэрэн Игентьевнаҕа көмө-тирэх буолан ити Айыы дьиэтэ оҥорбуппут үөрүүлээх, нэһилиэккэ барытыгар туһалаах буолуо диэн. Баатаҕа нэһилиэгиттэн биллэр-көстөр норуот ырыаһыттара, олоҥхону толорооччулар үүнэн-сайдан тахсыбыттара. Кинилэр ааттарын үйэтитии көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллиитин ситимэ быстыбакка байытылла туруохтаах. Биһи олорбут эмиэ бу биһиги төрүттэрбит маннык дьиэлэнэн уоттанан олорбуттара тыл өс өттүнэн байалларыгар, өй-санаа өттүнэн күүһүрэллэригэр баҕараммыт бу дьиэни туруулаһан туран туруорсан үлэҕэ саҥа бу киллэртэрдибит. Саха дьонун саргылаах түһүлгэтэ Айыы дьиэтэ үлэҕэ киириитэ олохтоохторго күндү бэлэҕинэн буолла. Нэһилиэккэ олоҥхону сэҥээрээччилэр, толорооччулар элбээн иһэллэригэр өбүгэлэрбит үтүө ааттарын үүнэр көлүөнэҕэ салҕаан үйэ-саас тухары утумнаан, саҥа ааттар үүнэн-сайда туралларыгар бу Айыы дьиэтэ сүҥкэн тирэх буолара саарбаҕа суох. Дмитрий Сивцев, Владимир Копырин, Саха телевидениета, Уус Алдан. Саҥа дьыл дьиэ кэргэн бырааһынньыга Дьокуускай куорат ытык ыаллара Яковлевтар саргылаах Саҥа дьылы оҕолорун сиэннэрин кытта үөрэ көрсүөхтэрэ. Бырааһынньыгы көрсүү үтүө үгэһэ уонна билиҥҥи кэм кэлэр сюжекка Екатерина Аммосова салгыыр. Чудо наша елочка, больше долгожданная, самая любимая, самая желанная. Эбээ Маайалаахха сарсыардаттан сүпсүлгэн оҕо-уруу мустар, минньигэс ас астанар. Быйыл күһүн Мария Тимофеевналаахха оҕолоро саҥа дьиэ атыылаһан биэрбиттэрэ. Онон Саҥа дьылы саҥа дьиэҕэ көрсүөхтэрэ. Эмээхситтэрэ барахсаттар, экчитиэгүөнүтэн үргэстэр, үтүө да саҥалаахтар, Үөрүнньэҥ да майгыннаахтар. Мааны кырдьаҕастар Күөх Ньурбаттан төрүттээхтэр. Иккиэн кооперация туйгуннара. Кинилэр 1958 сыллаахха алаһа дьиэни тэриммиттэрэ. Ити кэмтэн ыла Саҥа дьылы өрө көтөҕүллэн көрсөллөр. Ол гынан баран аан бастаан лаглайбыт күөх харыйаны симээн киэргэтэн 1965 сыллаахха туруорбуттара. Оччолорго Мария Тимофеевна Холбоско үлэлиирэ, онтон Николай Федорович суоппардыыра. Уолбут түөттээҕэр олох туруорун диэбитэ дьон специально үчүгэй үчүгэй уртан харыйа быан киттэ оҥонньор уол буолла онно эдэр киһи буолла ол ону туруорбуппут онтон олоҕу оонньуур булбатыбыт ону күндээдэттэн таххан ылан киирбитэ Оны эсэхтэргэ киирэн тоҕо чугая елкаҕыт Дьуотка малютка диэн буоллун диэн аап биэрдилэр. Үчүгэй манны бөппө киһи оҥорбутун көрдө. Остуолга тур. Оҕолор дьэ үөрүү-көтүү, тыыппаттар, тыыттарбаттар. Күөх харыйаны сэргэ Тымныы оҕонньор бэлэҕин ылыы өйгө сүрэххэ хатанан хаалар умнуллубат түгэн диэн Яковлевтар улахан күтүөттэрэ кэпсиир. Оҕо саадыгар сырыттахпытына минньигэс бэлэхтэри баата шариктарга уган түҥэтэн турардаахтар диэн оҕо сааһын эргитэн ылар. Подароккытын ылын диэн баран төкүнүтэлииллэр. Ону төкүнүтэлээн кэлбиттэрин тутан ылабыт. Төп-төгүрүк баата шарик этэ. Ону диктиргиир этибит. Хайдах мандуган кээспиттэрэй диэммит маны хахсыйан көрө-көрөбүт ылар этибит. Яковлевтар үс оҕону күн сирин көрдөрөн билигин ыччаттарын тапталыгар угуттаналлар. Үгүс ыал кэриэтэ Саҥа дьыл бырааһынньыгар улахан дьиэ кэргэн остуолугар ас амтаннааҕа дэлэччи ууруллар. Сүрүн астыыр-үөллүүр киһилэрэ кийииттэрэ Галина. Фирменнэ блюдом буоллаҕына мясо по-французски бар буолу, тоҥос аһылыктар бар буолуохтара. Она салаттар, гранатовый браслет, оливье диэн хаамай хаҥан дьыллааҕы основной аһылыкпыт ол оливье. Онон мааны астардыллан, эҕэрдэ бастыҥа этиллэн, Маайалаах Ньукулай дьиэлэрэ бүгүн үөрүүнэн туолар. Саҥа сылга саҥа санаа үөскүүр, сырдык санаа түстэнэр. Екатерина Мосова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Чукускай. Бу күннэргэ Амма улууһугар Федот Потапов аатынан культура сынньалаҥ киинигэр Амма нэһилиэгин холбоһуктаах тэрилтэлэр икки ардыларыгар ыччат баала буолла. Уопсай 16 тэрилтэ ыччата кыттыыны ылла. Быйылгы күүтүүлээх тэрээһин нэһилиэктэр бастыҥтан бастыҥ эдэр үлэһиттэрин түмэ татта. Ирина Гольдерова репортаһа. Бу күн Амма нэһилиэгин баһылыга быйылгы сылга биэс көхтөөхтүк кыттыбыт эдэр ыччакка харчынан граннары туттарда. Остуол күрэҕэ баар, маскарад күрэҕэ баар, лотерея баар. Онно бу остуоллартан бээлэрэ маннык объединенные организациялар маннык туох хайыылар. Поздравление, оонньуу. Бу күн тэрилтэлэр икки ардыларыгар араас көрдөөх-наардаах күрэхтэһиилэр оонньуулар ыытылыннылар. Амма нэһилиэгин бар эдэр ыччат тэрилтэ үлэһиттэртэн Батыс диэн уопсайынан биһи туохпут расшифровката биһи Амма түмсүүлээх ыччатын совета диэммит. Туох баартан благотворительнай дьыалан дьарыктанабыт, кырдьаҕастарга көмөлөһөбүт. Итиэннэ тэрилтэ эдэр ыччата бэйэлэрин бэлэмнэнэн кэлбит эҕэрдэ нүөмэрдэрин көрдөрдүлэр. Быйыл былаана коллективпытыттан алтыа буламмыт Амма улууһун ыччатын баалыгар кэллибит. Наһаа үчүгэй баал, көхтөөхтүк эдэр ыччат кыттар аҕай эбит, астынныбыт аҕай. Быйыл улуус баһылыгын анал дьаһалынан саҥа үүнэр 2016 сыл Аммаҕа эдэр ыччат сылынан биллэрилиннэ. Ол курдук эдэр ыччаппытыгар баҕарыа этибит, кэлэр өттүгэр ылыллыбыт сыалы-соругу ыһыктыбакка, улуус нэһилиэк сайдарын туһугар хас биирдии эдэр ыччат бэйэтин кылаатын киллэрэригэр. Ирина Гольдерова, Михаил Умшанов, Михаил Устинов, Саха телевидениета, Амма. Норуот бырааһынньыга тирээн Нам улууһугар ГАИ үлэтэ күүһүрэр. Ол курдук бу күннэргэ суол быраабын араҥаччылыыр үлэһиттэр суоппардарга уонна сатыы дьоҥҥо сэрэхтээх буолуу акциятын ыыталлар. Саҥа дьылы көрсө Эһээ Дьыл уонна Хаарчаана үөрэтэр, өйдөтөр үлэҕэ таҕыстылар. Сиһилии Ньургуйаана Романова матырыйаалыгар. Дьыл хайа баҕар кэмэ суоппардарга болҕомтону ирдиир. Суолтан сэрэхтээх буолуу акция чэрчитинэн Нам улууһугар ГАИ үлэһиттэрэ тиһигин быспакка араас хайысхалаах үлэни ыыталлар. Онтон бу күннэргэ Саҥа дьылы көрсө Эһээ Дьыл уонна Хаарчаана суол айан суоппардарыгар итиэннэ сатыы сылдьар дьоҥҥо олоххо-дьаһахха сэрэхтээх буолуу үлэтин ыыталлар. Нам улууһун ГАИ үлэһиттэрэ Полицейский Дед Мороз диэн акциялаах Нам улууһун олохтоохторун, суоппардарын эҕэрдэлии уонна профилактика ыытар сыаллаах таҕыстыбыт. Акция чэрчитинэн ГАИ үлэһиттэрэ Намнааҕы сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолору реабилитациялыыр кииҥҥэ сырыттылар. Олох ыараханыгар түбэспит оҕолору кытта үлэҕэ мэлдьи кыттыһар амарах санаалаах ГАИ үлэһиттэрэ Моруос оҕонньор бэлэҕин туттардылар. Социальнай оҕо приютун кытта биһиги бу отделбыт шефстаһар. Онон былаана биһи сылын айытын маннык профилактическай үлэ ыытабыт. Ыарахан ситуацияларыгар сылдьалларын өйөөн, өйдөөн бу биһиги кыра үөрүү буолар былаадьы. Сэрэхтээх буолуу үөрүйэҕэ кэмирдэбилэ буоларын таба өйдөөн сылдьыы олохпут биир тутаах көрдөбүлэ буолар. Үгүс түбэлтэҕэ бэйэбит олохпут бэйэбит илиибитигэр буоларын хас биирдиибит өйдүөх тустаахпыт. Ньургуйаана Романова, Василий Ильин, Юрий Христофоров, Саха телевидениетэ, Нам улууһа. Волга болун. Биэс сылтан бэттэх үүнэр сыл бэлиэтин сүүһү номоһуттан оҥорор Таатта улууһун олохтооҕо Михаил Боппоросов быйыл улууска сыл түмүгүнэн норуот скульптора диэн анал аакка тигистэ. Кини үлэлэрин республика олохтоохторо бары көһүтэ күүтэллэр. Быйылгы айымньытын биир бастакынан биһиги Тааттатааҕы устар бөлөхпүт тиийэн көрдө. Жанна Бурмистрова кэпсиэр. Норуот скульптора Михаил Боппосов оҥоһуга сылтан сыл тупсан баараҕадыйан уонна ис хоһооно кэҥээн тэнийэн иһэр. Ону бэйэтэ эмиэ билинэр. Олуба землябын хаах күдьөҕүнэ олбутум. Саая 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 саадан. Онтон бу били мостулуктан эйин болду. Аны били аматугадан эйин болду. Бә не аматуга деген туппа болду. Тонно көдүк хаддык ола мала бола. Быйылгы айымньы толкуйа муннаан эттэххэ сыл инниттэн торумнанан күһүн бэрэбинэ үүтэ хаһыллан бэлэмнэммит. Тымныылар түһүүлэрин саҕана ахсынньыттан күннэтэ чочуйуута саҕаламмыт. Дьэ уонна Саҥа дьыл буолуо биэс хонук иннинэ барыта хомуллан бар дьон көрүүтүгэр таҕыста. Балбаахтаах хотоммун туохха да биэрбэппин, саахтан сиргэнэр буолумаҥ диэн Михаил Боппосов куруук этэр санаатын хоһооҥҥо холбообут сындыыс айымньытын скульптор анаан-минээн болҕомто киинигэр таһаарбыт. Кырдьык, төһөлөөх эт сүөгэ киирэр онно. Оттон аалабала дигинэн. Унаһамы кыайан тугу диэннэ. Ити оҕолор бааллар дии. Оҕолор буолар буда дии. Вот, дя дя дя. Антон қоқоталлар. Оҕолор қайқача бэх. Те қоқотно, ним каамаппын. Оны ол мен ол оҕолорго каамаппын. Кинди де иелерine kadar bir yapın bakalım. Kolumu ben yettik. Эми бэйи гуду дьон булу анатаппын. 2017 Бөтүүк сыла. Михаил Трофимович бэлиэр билиҥҥиттэн бөтүүк өҥүн-дьүһүнүн хайдах таһаарар туһунан кыралаан толкуйдуу сылдьар. Ынагы хатаган ди. Күн оту едаан. Атын булар. Хати бу едаан. Атын булар. Инне киме кадда була кыласка таамы бит. Ба ба ба. Вай, вот он бу атын бул. Онтон бөтүүк кэмэ үүнүөр диэри элэстэммит эбисийээнэ сыла бука барыбытыгар дьолу эрэ тосхойдун. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта. Сахалы сонуму дэтенник билигин тылы коллегабар Александр Лысакка беребин.